Афонаа мацара рзы акәым, ари цәыӡ дууп ҳаԥсадгьыл зегьы азырҳәон. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Гиви Смыр ибзианы дыздыруаз иҩызцәа. Иара иԥсҭазаара далҵит ашәыгақәа инапаҟны ишикыз, асахьаҭыхҩы, аскульптор, ареставратор, ҳаибашьҩы, афилософ. Ган рацәала ибеиаз, аԥсабара иазааигәаз, заԥсуара иазаҳаҵҳаҵоз, илан доуҳа мчык, егьырҭ дызлареиԥшымыз. Ихы-иԥсы зегьы иԥсадгьыли иуаажәлари, иԥсадгьыл абзиабара, иара убас аԥсабара абзиабара, абри зегьы иара илааӡан. Иҟазшьа уамашәан, цәгьала ауаҩԥсы дизааигәан, ауаҩԥсы дрыцҳаишьон. Иашаҵәҟьаны имаҷуп абас аҟазшьа, ауаҩшьа змоу ауаҩы. Узидгылалакгьы аԥсҭазаараҿы, ианакәызаалакгьы амҩа иаша уқәиҵон. Бзиа ибомызт амц. Бзиа ибаӡомызт ауаҩԥсы иашьҭахьла ацәажәара. Игәы иҭаз ианакәызаалакгьы ауаҩԥсы иҿаԥхьа иҳәон. Диашазар, диашан иҳәон, диашамзар, диашамызт иҳәон. Ари зегь илан, зегь илан иашаҵәҟьаны. Зықалақь Дауаԥшьгьы еиԥш изыхьчоз, иара ихьӡ иасуп Афон хәыҷ злабеиоу аҭоурыхтә баҟақәа. Иара ибзоуроуп Анаҟәаԥиатәи абааш аиқәырхара. Аамҭак азы уи ақәгара иашьҭан. Гиви Смыр иоуп Афон ҿыцтәи ауахәамахь амҩахәасҭа ылазгаз. Ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп еицырдыруа аратәи аҳаԥгьы. Араҟоуп, наӡаӡ абзиараз ҳәа иарҳәарц иахьааиуаз иара дыздыруаз зегьы. Дымԥсӡеит Гиви Шамел-иԥа, избанзар, иашьҭахьҟа иԥшӡаны иҟоуп. Избанзар, шәҩыла ауааԥсыра аусушьа дырҵаны, аусурҭақәа рзыҟаҵаны, аԥсҭазаара амҩа рзааиртит. Избанзар, згәы каҳаны иҟаз ауаа ԥыҭҩык ирацәаҩны, абааԥсы, шәгәы кашәмыжьын ҳәа, иара игәалаҟазаара дмырбаӡыкәаны ргәы шьҭиххьан. Избанзар, ачымазара змаз ауаа, ахәышәтәра зҭахыз ауаа, даара иӷәӷәаны ацхыраара рзиуахьан, иныҳәа ҿыркуан, уи иара ианимаҳауазгьы иӡбахә рҳәон. Гиви Смыр аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон Афон ақалақь ауааԥсыра зегьы, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа. Иара дрыцхраауан еилых ҟамҵакәа, арыцҳареи агәаҟреи ирықәшәаз. Иара идҵаалон амҩа иаша ылызхырц зҭаху, дыбжьаҟазаҩын, иажәа иазхәыцуан. Афон дазыҟан абри иҩнаҭаҵәҟьа еиԥш. Ҩнык аҿы ҳазегь ҳаицынхозшәа, дахәыҷы изыҳәа дыхәыҷын, аду изыҳәа ддуун, зегьы дырнаалон, зегьы иара идыруан, дрыкәыхшоу, дырзаатәу, иара иҿы унеиргьы ачеиџьыка иман. Аҟаза наӡаӡ абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратәи аполитикатә еиҿкаарақәа рхадацәа. Аҭоубыҭ ахьықәгылаз инеиуан хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Гиви Смыр иҭынхеит хҩык арԥарацәа. Ихы-иԥсы зегьы здиҳәалаз иԥсадгьыл иаҵагылаша. Афырхаҵа анышә дамыртит иқалақь гәакьа Афон ҿыц. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.